Tassa taanna saviliaqaatima siulliit ilagivaat iluliarsoraq. Soorlu. Taassuma ilusaa maliinnarlugu. Marriortitsillunga ajoqersuussutigalugit taakku suliarinikuuakka. Tassa Maniitsumi inunngorpunga marsi 21-ni 1945. Angajoqqaarakka Tønnes Poulsen assilialiortoq qalipaalluni. Anaanagalugulu taamanikkut Sofia Rosingiuvoq Sofiaaraq, tassa Rosingit siuaasarivakka anaanannik. Taavalu mikisuuninninngaanniit soqutigiuartarsimavara vakka mersukkat tamaasa assassukkat. Kisiannili inuusuttunngorninni periarfissaqarfigisimanngilakka. Siullerpaamik anaanama ataatagalu angerlarsimaffitsinni, ataataga qalipaaleraangat akornusersortassannginnatsigu anisarpugut inimi. Uanga isertukulullunga iserfigisarpara nipaarsaaqqeqqissaarlunga, isumaqartarpunga nalugaanga. Isiginnaartarakku qanoq qalipaasoq. Qatsussinnaannginnakku. Ilaanni saariasaartarpaanga. Ata ilatinata ilagiartorniakkit. Ataatama suliaa taamanikkut 1939-umiusimavoq imilertakkanik. Tassa Maniitsutoqaq. Illut ilanngui ullumikkut ilaapput. Tassa 39-ernisaami una kusanaallilaarnikuuvoq. Illoqarfimmut tunngasunik ataataga qalipaasarami assut nuannertunik. Taavalu aanaga anaanannik uanga mikisunnguuninninngaanniit taakku najortuartuugakkit mersortoq eqqaanut ingillunga, pillakunnguanik annoraaminernik imaluunniit amiminaalunnik mersortarpunga. Aataga ilagalugu aatama eqqaanut ingillunga. Oqarsinnaanngilanga anaanama annerusumik perorsarpaanga. Kisianni uanga ullumikkut tulluusimaarutigisartagara taanna. Aanakkukka, aatakkukka anaanannik, aammalumi ataatannik, qatanngutinnik, aammalu illorpassuarninngaanniit najornerpaasimagakkit, aammalu taakkua ilinniarfigisimaqaakka. Qujagisaavunga nukatsitaananga. Killissaa oqaaseq ataaseq naammappoq. Aamma taanna uanga puigorsinnaanngilara soorlu ullumikkut pisimasoq. Immaqa sisamaannik tallimanilluunniit ukioqarpunga. Aatakkuma, aanakkuma, asaaniarluni aanaga. Tunniuppaa una misiliguk. Asappara, naa tanngassimaaq. Taava taanna asatamineerannguara allarterpara, attornaveersaaqqeqqissaarlugu saneq taanna killigititaa, imaattugara. Soorunami panerami killinga. Aanama oqarfigivaanga iseeqqullugu. Taama asaasoqarneq ajorpoq. Qiallunga nangippara. Tassa nuannaarpoq tassa, tassa siulleq ilikkarpara. Aappassaanik Annassi angaga anaanama ania. Tikikkaangami tikinneri immaqa tamaasa anaanakkut nipajuttarpai. Taamaalluni tikipput appat pingasut appaliarsullu nalunagu uanga pissara. Aanaga erisarpoq, erisarniaruilli tassa pissat. Erisarpara, immaqa sisamat tallimanik ukioqarlunga. Saavata tungaa unartanngua erisarpara, aanama appat pingasut erisarpai. Tassalu uanga naammassinngikkukku igappat pisinnaanagu. Taava aanama tiguaa. Naammassivaa. Puigunngisaannarpara taanna. Kingorna erisarsuartalerpunga tuaviinnara. Soorlu ila tamakku annikitsumineerannguit. Sorujussuartut qanoq ullumikkut ilikkarfikka. Tassa anaanama suliai. Ila qanoq amerlatigisut sanasarsimanerpaat aamma nuannaartorisarpara qalipaasersuillaqqinnera. Tassa nammineq eqqarsaatinnguaminik suliarisarpai isigikkallarami. Tassa tamakku Silattuupparput. Aamma uanga sapangaaqqanik meeraagallarama nuannarisaraluarakku. Immaqa naalassutissatsinnik tunigaangatigut inersimasunngorama soqutigiunnaarpakka. Oqarsinnaanngilanga annerusumik anaananni ilikkagaqanngilanga. Allilaalerninni nilli immaqa qulingiluanik ukioqarlungali nammineq akissarsiasarpunga ilaa qinunanga. Taavalu aamma siullerpaamik aamma immaqa tassa arfinilinnik immaqa ukioqarpunga ataatagap pisiniarfimmi sulisuugami taamanikkut. Umiarsuisakkutut Juunarput tikittut sananikuullunga mersugaq avittagaq. Assut ataatama kusagigamiuk. Mari iserpoq. Mari una sakkutuuni imaattassaq tuniniassavara assut iseriallarami asoorluni sulilluni. Tikikummi PK taakkua poortat, karseeraq. Immaqa qassinnguanik ukioqarnerpunga immaqa suli atualeqqajarnanga. Akissarsiara siulleq. Puiunngisaannarpara tipigersuarmi ulikkaartut tikikummit. Tassa taamaaleriarlunga ataataga isiginnaartuartarpara isertukulullunga. Taavalu ujaqqanik katersuiuartuarlunga sualunnguani anaanama igittarpaa ingasagalugu eqqatsi. Illit kasisunngorniaravit tamakkuninnga katersuunnartutit. Tassa taanna saviliaqaatima siulliit ilagivaat una imatut imalillugu. Kigutilissuup kigutaa fiberi una suunerpoq. Taava una qisuk. Taavalu kiinnarpak. Una suliareqqaarpara taamatut suliareqqaarinnikkama siullerpaajulluni assammik mersorneri aammalu ilusit uku. Pikkorissarnermi suliareqqaarnikuuara taanna. Kisianni tassa aamma eqqaanngitsoorusunngilara arfineq-pingasut qulingiluanik ukioqarlunga. Ole Petersenip, Jakobine Petersen Horsikkut Mariannakkut anaanaat. Taava anaanama oqarfigaanga aatsaat ikioriartorniaruk. Haatappikunngarpunga. Tassa ikiortalerpara. Aamma taassuma ilinniartippaanga suna oqaasii ataaseq naammappoq. Iseruit natisanigassaappat oqartoqanngikkaluarpalluunniit takusinnaavat. Taamaalioruma taava mersortoq mersoqatigissavara allapalaareqatigalugu. Aamma taanna qujassutissaqarfiginngitsoorsinnaanngilara. Ima ingasalluni peqqissaarpoq. Nuannersumik. Aamma taanna ilinniarfigeqaara peqqissaarnerup tungaatigut. Perorpunga tassa paarsisarlunga saniatigut tassa imminut oqarsinnaavunga uanga angerlarsimaffitsinni ikiuutinngilanga. Peqqutigalugu annerpaarpaamik meeraq mikisuuninni aanakkukka annerusumik. Taamaammat ilaanni angajuma qinngarilaartarpaanga. Angerlarsimaffimmi sulisut uanga anipallallunga. Ikiortigerusukkaluaraanga immaqa. Anipallattarpunga soqutiginngilara angerlarsimaffimmi kisianni aanakkunni allanilu ilaa tassa. Aamma peqqissimissutiginngisaannakkanni. Tassa aamma taanna suliarinikuuara aamma 70-ikkut ingerlanerani. Una ukkusissaq aamma pitsaasuuvoq manngertuullunilu ilaatigullu imaattut. Svovlkiisikasiit tamakku ukkusissamik atasartut manngertoortaramik manngerpallaarlutik piuminaattaramik. Tassa tassani takutinniarnikuuara uumassusillit nunatsinni. Inuk uumasut suut pisataa arferit siutit soorlu. Aamma illuanut saatissinnaavara aamma una imaalluni. Puisit uumasut assigiinngitsut timmissat inuullu assigiinngitsut. Tamakku una apeqqutaalluni ukkusissap suliarinissaanut naleqqutinnersut tamakkununnga ilaatigut taama eqqarsanngikkaluarluni allanngoriasaartarpoq ukkusissap imaattorneq ilusaa apeqqutaalluni. Apersortikkama kingorna Aasiannukarpunga. Aasianni inuusuttuuneq nuannernerpaaq taavani atornikuuara. Tassami ullut nuannernerpaat inuusuttuunerit ullui. Taamaammat uanga Aasiammiut ataqqisoorujussuakka peqqutigalugu ullut nuannernerpaat inuusuttuunerup ullui atornikuugakkit. Aamma peqqissimineq ajorpunga. Taava periarfissaqarnikuunngilanga soqutigisama soorunami mersortartorujussuuvunga. Aammalu assigiinngitsut nerisassallu tungaatigut. Uanga aamma kaagilioraangama kaagimmi usseruma isumaqartaraluarpunga taamanikkut. Ukuninnga akuukkit taamaattuuvoq. Taavalu ataasiarlunga sanagukkit tassa puigussanngilara taamaattuliussaanga soorlu ilaasa kaagi. Tamakkorpassuit kissarsuuterisarallaratta kissarsuutit, tamakku kissarsuuterpassuit arsaajarlugit tamakku ullaarnganinngaanniit inuusuttuaraallunga. Meeqqeralungalu. Ulloq manna tikillugu. Kisianni tassa aatsaat inuusuttunngorama, Maniitsumut uterpunga. Maniitsumiilerama kingorna tassa siullermik taamanikkut fabrikkimi nuannaartorisorujussuugakkit fabrikkimiittut ingerlaannaq sulilerpunga. Taava laboranti ikiorlugu. Tamatuma kinguninngua laboratoriartaarpoq Maniitsumi. Makku fiskemeli nalaanni, ammassaat nalaanni, raajallu aallarteruttornerata nalaanni. Fabrikki ittorivaa Ellingsenip. Ellingsen immaqa aamma qatannguteqarsimassaaq Nuummi. Nuliata ilinniartippaanga sivikitsuaqqamik. Fiskemelit orsoqassusii. Taavalu ammassaat aamma taakkua ila ittarimut qalaallugit soorlu ila tamakku. Ilinniartikkamiga qimappaanga tassa. Taava uanga suliarisalerpakka. Taakkualu orsoqassusaat naapertorlugit taamanikkut ammassannik kiilumut akeqartarpoq. Aammalu fiskemelit. Taavalu qeqqat nalaanni taamanikkut. Taava raajat takkuppoq aamma. Tassa sulisarpugut unnussuarmut suna tamarmi nuannersoruttortoq. Taamaalluni, unnukkut qassimiua 64-imi. Aasiit tikittussat kingulliit utaqqeriarlugit ammassaat qalaappagut, qalaappara koldbærannguamut iittarimik akullugu tassa imaattussaq akissarsissutigissagamikku kiilumut. Naammassiqitigiassamaarluta. Pikereerluta tassami ipertuulerinnginnatta. Killeqartarat. Taakku naammassippassigukkit qitigiassamaarluta. Naa tassa qalaappara imaattoqarluni. Qaarami. Nungungajalerluni innerujorujussuaq. Tupannarpoq aamma taamanikkut kisianni Marialu Maria Hallmanni massakkut Danmarkimi najugaqarpoq. Marluulluta. Tassa pikkoraarsussimavugut taamanikkut. Uippallaraluarpugut soorunami. Taamaalisorlu Mariap tiguaa allarut imermut imaalioreerlugu imaalillugu matoqattaarlugu seqqartarnagu. Uangalu arpaannaq, Varti oqarfigiartorlugu sunaaffa sinissimasoq. Laboratoriami ikuallattoqalerpoq. Itereerlugu. Sumiikkami laboratoria susoqartoruna. Taavalu qimallugu taava imaattorlugu silattuaqal. Taava siggartaallu toorlugu. Taava træskooqarlunga, træskooma illuakka takkakku arpallunga tigullugu illuani. Taava iserpunga taava Maria qamileraa. Taavalu kinguninngua qatserisartut takkupput. Assut formandilu takkulluni Savalimmiunnguatsiarpugut nalugamiummi. Suut taama unnutsigisumik tamaani tassa suliarisussaagatsigu. Aatsaat taakku naammassigutsigit asoortussaagatta. Ajoraatigut taava ittorput Ellingsenip takkuppoq. Tassa fabrikkimiittuusoq oqarfigaanga. Apersorpaanga. Pattalaarpaatigut pikkoreqaasi. Angerlariarlusi, fræsamaarluta taamanikkut qitigereerutta aqagumut fræsamaarluta. Sineriarlusi asaajartorumaarpusi. Taammi taama ajortigisumik. Qitigianngilluasarluta angerlarpunga. Angerlaratta angerlarama tassinnaviusarlunga tupaqqagattami. Unnuami ullaassakkut siggartaassua siggartarpoq, siggartartarallarmat. Naa tassami laboratoria immaqa qamernerlukkami ikuallattorsuuvoq. Makiterama aniunga silammukarlunga. Maniitsormiut tamarmik nalunngilaat naalanngi. Napparussuup ataanut ingissimasut, saneqqullugu naalanngi aperallu. Aperivara. Sunaana susoq una. Uangaana toorakku. Soorungaasi toorakku. Arnaatigaana tammarakku tuullarakku. Qinngarnartupalaarsuaq. Tassa taamanikkut tassa soorunami uterpunga. Sorpassuit tamakku ilaa kingumut eqqaallugit taamanikkummi uagut syvende klassimi anisugut. Periarfissaqanngilagut. Atuartut pikkorinnerpaaginnaat kisimik ilinniagaqartitaasarput. Kisianni aamma peqqissimiffissutiginngeqaara saniatigut ilaa soqutiginnittuartuugama aammalu karakterinik pikkoriffiginerpaavakka allanik karakterigiffeqanngilanga. Assassorneq, mersorneq, qalipaaneq, titartaani taakku pikkoriffigigakkit, tassa taakkua karakterissaarutigivakkit immikkut ilaapinnagit. Taamanersuakkulli soqutigissuara sualunnguanik imaattoriarlunga iluasaartarlugit. Narrutoorujorujussuuvunga suliarinerlukkanik, meeraaninnilli. Tassa aamma taannaarannguaq siullerpaarpaamik misiliutigalugu tupilatut sanallugu naammassineqanngisaannarpoq, tassa siullerpaarpaamik tupilliara. Tassa uanga tupilaaliorneq ajorama kisianni tassa misiliutigalugu una kigutilissuup kiguteerarivaa. Tassa ulloq manna tikillugu ukiorpassuupput tassa 70, immaqa 69-imiunngikkunik 70-imili. Taamaammat nuannaralugu siullerpaajummat. Ja, nuannaralugu tamaaniitiinnarpara soorlaarsimasoq una. Aallartippunga taamanikkut Maniitsumi, Maniitsup eqqaani ukkusissaqarfissuaq. Napasut Atammiullu akornanniipput illut. Taamanikkut qassimi. 70-it allanik pissarsisarpunga ukkusissanik. Siullerpaarpaamik soqutiginerpaavakka ukkusissat nuannaralugit. Tassa taakku aallartiffigivakka. Nammineerlutalu aallerluta ukkusissartarluta sialussuit taamanikkut pallikkut Lyberthit pujortuleerarsuarnik ukkusissiarpugut. Narrugiakkit taamanikkut qaartitsigassaanngimmata. Akassullugit, tortillalugit taamanikkut tikiukkatsigit, tassa taakkuupput ukua ujaqqat, ukkusissat. Uanga narrutoorujussuugama ukkusissanut. Una suliaralugu aallartikkakku assut nuannaralugu aallartippara isumaliorlunga assut torrallassallugu. Kisianni paasileriasaarpara ukkusissaq aqippallaartoq. Taavalu kusanassusissanik tigusinnaanngilaa peqqutigalugu aqippallaarami uanga nuannarinerusarakkit manngertut. Taamaammat kusanassusissanik narrugisarakku. Tassa imaappoq uanga nuannarisasuugakku anaanaq meeqqallu suliarissallugit. Torrallannasorivara kusagivara. Aqitsunnguuvoq. Kisianni inerami pissusissamisuunngilaq peqqutigalugu ukkusissaq aqannermik. Kusanarnerusinnaanngilaq. Narrugisorujussuuakka tassa annerpaamik suliarusunnerusarpakka kassutassat. Kassullugit manngertut ukkusissat. Tamakku suliarisarpakka annerusumik taavalu soorunami ukiup ingerlanerani tamaasa soqutigigakkit ilaa suliarineqarsinnaasut suliarisarpakka. Ullumikkullu oqarsinnaavunga tamaasa qalipaasarpunga allallu assigiinngitsorpassuit suliarisarpakka. Aamma tassa taakkua ulut nutaaliaq assorsuaq suliaralugu nuannertoq. Una umimmaap nassuata tunngarnga. Taavalu taanna aamma taamaappoq uanga kukikiai ugguuna putoqarami. Taavalu ileriaannanngorlugu ungatermiuusinnaavoq aamma atorluarlugu ipittorujussuuvoq aamma imaattunut. Qaqqortaq allanullu agguutigalugu assut iluartarpoq. Taanna aamma Qeqertarsuarmi suliarinikuuara uunga sangutillugu soorlu immaqa soorlu nattorallip siornga tungaa. Kisiannili illuanut saatikkaanni iluliarsuaq soorlu. Taassuma ilusaa maliinnarlugu. Meeraallungali qaattuussaraara, kisianni aatsaat inersimasunngoreerlunga, sulianik malinnaasalernikuuvunga. Suliffikunna atatillugu aperisimavara tikeraarusunnersoq ujaqqerititsisinnaanersoq. Amerikkarmiunut qallunaanullu kalaallinut soorunami. Taava taamanilu malinnaaffigilerpara ujaqqerisarneranut sanaluttarneranullu. Taamanikkut aamma Pituffimmi pikkorissaasarpunga. Paniga taavani sulivoq. Kisianni tassa sanaluttartunik assigiinngitsunik taavalu pikkorissaasinnaasunik tassa imaappoq. Piumaffigineqarnera siulleq soorunami ajukkutilaaqqaaraluarpunga. Taamanikkut taavunngarpunga qallunaat Amerikkarmiut, Canadamiut, Filippinerit, Indianit assigiinngitsut tamakkorpassuit tamakku pikkorissaqataasarput. Taavalu aamma ujaqqerisitsininni ullumikkut ataaseqarpoq nammineq nioqqutissiorsinnaalerluni kusanarluinnartunik sanasinnaalerpoq ulloq manna tikillugu tassa aqqusaavisarpaanga. Oqaluukkakkit taamanikkut ujaqqerissagaanni qasutsuitsuusariaqarpoq. Taamaaliunngikkaanni ujarak kusanartumik naammassineqarnavianngilaq. Arlaleriarlunga taavaniittarpunga. Aamma tassa taanna aamma ukua suliarinerata nalaani aamma taanna suliarivara. Una aamma tuttut nassorivaa soqqaq, umimmaa nassua. Taavalu una tuttup niua. Ukua tassa issukuttaapput. Uku qaleriit tallimaapput. Taavalu uani uku aamma qaleriit pingasuupput. Eqqarsaatigalugit. Taava putoortarpakka, putooriarlugit mersortarpakka. Tassa assaannarmik tamarmik mersugaapput. Una qassimi 2009-mi suliarisimavara. Tanngassimaarnartarpoq. Taama saqqummersitsigaangat sanalukkaangat oqaluttuartarnerisuullu malinnaalluni assut pissanganartarput. Taavalu suliaq kusanartarnermik tanngassimaarnarpoq paniulluni. Alutorineqartaqimmata suliai ussanneqartarlutik. Alutorinerpaajusarpakka makkua ujamikkujuit, iverutikkujuit sanasartagai, uluut, saviit, imaattullu, tuulimanniaqqallu. Taakku assut nuannarinerusarpakka.